Мон егит нылаш Вероника. Мон егит пияш Пушкин. Ми егитэсь, ми задоресь, ми котькытчы но нырмес чуртнаськом. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥз сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань, егитъёслэн улон яркыт. Мон егит. Мон егит. Мон егит. И увидел этих ребят. Кто ваши мама, ребята? Спросил у ребят солдат. Мама анархия, папа стакан портвейна. Мама анархия, папа стакан портвейна. Специально для «Мон егит» или как? Правильно, правильно. Всё нормально. Приручение диких зверей. Самара кар вӧзысь та паськыт возь вылын, Волга шур дурын, интыяськизы 2000-лэсь трос егитъёс. Егитъёс 10-лэсь уно Приволжск федерал улосъёсысь. Татын ортче егитъёслэн «Иволга» форумзы. Егитэсь, задоресь, выль малпанъёслы, вормонъёслы кыстӥськисесь. Эшъяськон но капчи мылкыд нырысетӥ нуналаз ини татын кузёяськиз. Мы все под впечатлением, мы все в ожидании ярких эмоций, ярких событий, которые нас ждёт в будущем. И это прекрасно, потому что здесь собрались технические умы не только с Самары, с разных регионов, и мы все здесь собрались для того, чтобы познакомиться и принести для друг друга что-то новое. Вот, и это прекрасно. Это, мне кажется, одно из самых главных на этом форуме. Ну, мы только приехали, сегодня первый день, восхитительные эмоции, прекрасный лагерь. Нам очень повезло с нашим инструктором и очень повезло с местным заселением, очень красиво здесь. Вот. Ну, единственное, дождь, конечно, но это не омрачает никак настроение. Ну вот, гажано адӟиськоды, туннэ мон татын «Иволга» форумын ас пӧртэм висен вож визь, малы ке шуоно мынам аслам отрядэ «Малая Родина — Большой Восток» нимаське. Милям туж капчи мылкыдмы, малы ке шуоно туннэ милям форумы усьтӥське, татын 2000-лэсь трос егитъёс асьсэлэсь проектъёссэс утозы, возьматозы но грант басьтозы. «Иволгаын мон егит» программа. Волга моя, берег мечты, Иволга я, о, Иволга мы, Иволга мы, о, Иволга мы, Иволга, Иволга мы, Иволга, Иволга я, Иволга мы. 10 нунал куспын егитъёсты вите бадӟым программа. «Иволга» форум туэ ортче кыкетӥ арзэ, азьвыл сямен ик та интыын. Егитъёс вуизы асьсэ проектъёсынызы. Татын Жигулёвской гурезьёслэн кутсконзы, и шапак татын форум «Иволга» адӟиське ки вылын кадь. 2000-лэсь трос егитъёс, 2000-лэсь трос проектъёс. И соос пӧлысь 50-эз гинэ басьтоз грант, 300 сюрс манетозь. Нош Удмуртиысь 90 егитъёс пырисько «Иволга» форуме. Соос пӧлын Александр Гляблес но, студент но мувӧй поттон удысысь егит ӧнерчи. Та ӧвӧл нокыӵе фаер-шоу, та тодосъя эксперимент. Пияшлэн сюлэмыз висе чагыр эстӥськонэз пайдатэк сутэм пумысен. Мувӧй кыскыку гумыосы газ люкаське. Сутэм интые Саша сое эстӥськонлы пӧрмытыны чектэ. Наши нефтяники во время нефтегазодобычи вот этот вот попутный нефтяной газ, по большому счёту, попросту сжигают на факелах. Это связано, во-первых, с неразвитой инфраструктурой, ну, со сложностью его использования. Поэтому в Российской академии наук, где я, собственно, и учусь, был создан аппарат по конденсации именно этого газа. Спорт, политика, гурт удысэз азинтон, мерлыко ужъёс. Пӧртэм удысъя проектъёссэс экспертъёс азьын возьматэм сяна, егитъёс пӧртэм пайдалыко пумиськонъёсы пыриськыны быгато. Соос понна тодмо политикъёсын но ужбергатӥсьёсын мастер-классъёс радъясько, визьсынанъёс, шудонъёс ортчыло. Туннэ милям вал нырысетӥ нунал, ку ми дышетским. Ми доры лыктӥз Олег Бармин, со луэ директорез Live журнал, Живой журнал. Со туж бадӟым блог, кудзэ со нуэ. Со дышетӥз, кызьы милемлы отчы гожъяны, кызьы потыны, шуом, первым в список, чтобы милемыз мед лыдъязы. Возьматӥз аслэсьтыз ужъёссэ, мар со лэсьтэ, дышетӥз милемыз, кызьы кулэ асьмес возьматыны. Мой проект нацелен на то, чтобы предотвратить аварии, связанные с утомлением водителя, либо с возникновением, ну, причин болезни сердца или других причин, по которым водитель не может отреагировать, чтобы предотвратить дорожно-транспортное происшествие. Ну, человеку становится плохо, система видит, что у человека меняется пульс, давление, и при помощи различных систем она останавливает автомобиль на обочине и подаёт сигнал экстренным службам. Есть средняя жёсткость, здесь впереди мягкая, потрогайте, и здесь твёрдая. Внешняя поддержка, она работает, например, вначале меньше, потом больше. Мон али инновацилы сӥзем татын интыын, татын возьматэмын пӧртэм проектъёс, егитъёс возьмато асьсэлэсь выль малпанъёссэс, машинаос, роботъёс, и одӥгез соос пӧлысь таӵе аспӧртэм очки. Нимаське со «Взгляд», кудӥз сӥземын 3D-лы, и татын огшоры телефон пушказ, но и татын нимысьтыз линзаос. Сое дӥсяса, тӥ быгатӥськоды, эшъёс, адӟыны туж тунсыко киноосты 3D форматэн. Нокытчы но кошкытэк. Та проектлэн авторез Пермь улосысь Вячеслав Смирнов. Зэмзэ ке, выль прибор бадӟым дун уг куры. Ужа но со нимысьтыз программа улсын. Со программаез ачиз пияш гожтӥз. Это очки виртуальной реальности. Вы вставляете туда свой смартфон, вот таким образом, совершенно любой на андроиде, и у вас получается 3D-изображение. Вы можете смотреть 3D-фильмы, играть в игры, ну или использовать так, как вам это удобно. Можно для робототехники использовать, для самолётов. Слышны в саду даже шорохи. Всё здесь замерло до утра. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Туэ татчы Китайысь но студентъёс пырисько. Соос но асьсэлэсь проектъёссэс возьматозы. Но нырысь ик ми понна тунсыко соослэн культуразы, кылзы. «Иволга» форумын котькудӥз Приволжск федерал округ возьматэ аслэсьтыз арт-объектъёссэ. Асьме Удмурт Элькунлэн но вань аслаз арт-объектэз. Нимаське со «Кыл писпу». Со дышетэ удмурт кыллы, и лыктэмъёслы со туж тунсыко но аспӧртэм потэ. Озьы ик тодӥськом, милям вань Китайысь егитъёс, соос но туннэ дышетозы удмурт кылэз. Кин тодэ, оло, потоз удмурт-китай кыл писпу. Работа. 工作. 工作 это уж. Уж. Дорога 是马路的意思。 Это сюрес. Егитъёс понна валтӥсез — со грант басьтыны, проектсэс улонэ пыӵатыны. Ваньзы соос асьсэлэсь проектъёссэс та нуналъёс ӵоже экспертъёслы возьмато. Ну вот, гажано эшъёс, ми али сылӥськом черодын, али ми асьмелэсь проектъёсмес вералом экспертъёслы. Соос милемлы пуктозы нимысьтыз дун, 10 баллозь. Ми малпаськом, умой вералом проектмес, озьы-а, эшъёс? 10 балл одно ик басьтом дыр шуыса малпасько, и потомы федеральный этапе. Кулэ ньыль экспертэз ортчыны. Нет, ну или как бы, что человек у вас был, статистику подберёте. Вот вы. Лингводерево — это аттракцион по изучению родного языка. Идея заключается в том, что, играя, можно знакомиться и изучать родной язык. Мы выезжали уже в Екатеринбург и выезжали в город Елабуга, это Татарстан. И я удивился, там 10-метровые очереди, они не прекращались на протяжении четырёх дней. Нош Удмуртиысь ужбергатӥсь Роман Дементьев «Ачиз ветлӥсь гур» нимо проектэныз тодматэ. Гурын пыжыны чектэ пӧртэм калыкъёслэсь сиёнзэс. Асьме элькунамы проектэз пыӵаз ини. Малпаназ азинтыны мукет улосъёсын но. Озьы ик Романлэн мукет малпанъёсыз но татын быдэсмизы. Мынам пичи дырысен ик мынэме потэ вал лагере, мынам одно ик вань малпанъёсы быдэсмо. Тани мыным 27 арес, мон лагере лыктӥ. Татын туж шулдыр, татын туж умой, сомында егит адямиос, сомында егит энергетика, сомында шумпотӥсь, шумпотымон калыкъёс, мон туж шумпотӥсько татчы вуыса. Ну, оценивается общая цель, для чего этот проект нужен, что он даёт, конкретные цели, конкретные задачи. В первую очередь, конечно же. Далее оценивается его эффективность. Если, например, проект коммерческий, то, соответственно, экономическая целесообразность этого проекта оценивается. Если проект социальный, то здесь уже необходимость именно для населения оценивается. Егитъёслы озьы ик шутэтсконъя пӧртэм площадкаос ужало. Одӥгаз нуналэ Россиысь вашкала ужан технологиосын тодматӥзы, мастер-классъёсы котькудӥз мылкыд карись пыриськиз. Вашкала сямен гурын изэз суто, горшокъёс лэсьто, дурисько но мукет. Мон но бере ӧй кыльы. Надо хорошо, да? Как тесто. Опа. Отлично. Круто. Чё, теперь разгоняем круг. Вы подняли конус и потом опустили его. Теперь ваша очередь. Теперь мне надо поднять, отпустить? Да, обнимайте сильнее. Стоп. Ага. Видите, пух получился? Да. Хозяйки в старину выбирали горшок вот с таким пухом. Зачем? В таком горшке сливки жирнее будут. Да? Так что вы можете сделать и держать сливки, да. Тани таӵе гажано эшъёс, мынам пӧрмиз чебер йӧл возён, яке йӧлвыл возён горшок, кытын луэ, шуом, тани пушказ солэн сыӵе вашкала сямъя лэсьтэмын, ӟучъёс кызьы азьвыл лэсьто вылэм. И отын, пе, йӧл но, йӧлвыл но уг, пе, чырса, кема, пе, кыльыны быгатэ. 10 нунал трос ке но, татын, Самара улос вӧзын радъяськись «Иволга» форумын, со туж ӝог ортчиз. Удмуртиысь 90 егитъёс пӧлысь 15-ез федерал этапе потӥзы. Соос пӧлын мон но, «Кылписпу» проектэн. Озьыен, со проектъёс улонэ одно ик пыӵалозы. Нош одӥгез проект 150 сюрс грант басьтӥз. Но вормон, оло, валтӥсез но ӧвӧл дыр. Тросэз егитъёс бертӥзы доразы выль малпанъёсын, выль ужъёслы кужым люказы, эшъяськизы. Нош вуоно арын «Иволга» нош ик люкалоз котыраз трос шумприч но йӧспӧртэм егитъёсты. Тӥ но, эшъёс, бере эн кыле, басьтӥське, кутске гинэ, нош отъяз тӥледыз татын дышетозы, валэктозы. Вунонтэм малпанъёслы, выль тодон-валанъёслы, эшъёслы но вормонъёслы. Дыртэ «Иволга» форуме нош ик.